Vamos con un nuevo video para el canal. Yo voy a jugar gatos. Ya estuve luchando un rato. He conseguido demasiadas piezas. Y hasta ahora voy demasiado bien. Me llevo súper bien. En las apuestas. Nada todavía. Ahí ya. Wow, tengo de los tres. Y ahora este de metal. Wow. Ya el láser. Conducto 75, bien. Y si escuchan algunos sonidos mi papá, así que no se preocupen. Y eso es mi perrita, ok. ¿Cuánto está esto? 53 de vida. ¿Cuánto dan los chiquitos? 85. Bueno, tendré que bajarlo 18 días más 15 días. Bien. La etapa 5 que es el guardia. Wow. Choquita. What the hell. Qué troll. Lo más troll que me ha pasado en toda mi vida. Creo que tengo que agrandar un poco más mis ruedas. Azul. Este juego está fácil. Con el rayo no se me lo hace muy fácil. Me lo vento todo. Y boom. What the hell. ¡Ay, el gato destructor! Creo que me mencionan simplemente una vez. Sí, una vez. Wow, a este tío le salió eso. 2 veces más vencido. No, me vencieron 3 veces. What the heck, quita de mi valla. Bien. Creo que necesitaré unos rayitos un poco más grandes. Wow. Mis 5 días, no pierdo nada. Y ahora vamos a decorarlo un poquito. Esta belleza. Esto le vamos a dar más ataque. Veamos cuánto. Wow. Y esto un poquito más de... No necesita más energía. Necesita más vida. Wow. Con esto soy imparable. Acá ahora sí que me lo venzo. Boom, bitch. Ah, este es el tipo que antes me venció. ¡Lo vencía! ¡No jodas! Oh, God. Wow. Los tipos son súper débiles contra mí. Nadie me vence. Esta cosa es imparable. ¿Qué es? ¿Es una lámpara? En serio, literalmente parece una lámpara. Pero me quita 93, le quitó toda la vida. Hello.
Un idiota ese tío. Le gano igual. Bueno, ya no importa. ¿Cuántas ruedas? Mala idea. Se rueda muchos giros y descargas. Bien. Es el mejor auto que he tenido en toda la vida. Soy un pro armando autos. Pero 13 combates, 13. No Juan. Oh, gané. Bueno, ahora vamos a hacer una batalla rápida. Es fácil todo. Yo me sacudo. Vamos a abrir mi caja de 2 horas. Bloqueamos. O conseguí. Tengo uno. Bien. Ahora veamos contra quién nos enfrentamos. Siguiente. Vamos contra quién nos enfrentamos. Vean. Wow, qué verga es eso. Bueno, la pausa fue, tranquilos, fue porque tenía que correr unas cocinas porque se iban a cambiar y todo, entonces ya. Bueno, eso no es importante ahora. Vamos a abrir esta cajita. Cosas bonitas. Y ahora bloqueamos la caja. Le pondremos este robot. Le sol. Y esto acá en la punta. Bien. Bueno, le pongo. Bueno, ahora sí estamos. ¿Qué número vamos? Bueno, no es importante ahora. Aquí voy a tener que apostar. Creo que apuesto por este. Apuesto esta cosa que no lo ocupo. Sí. Ahora. 3, 2, 1. Miraré. La batalla comienza en listo. Yo creo que va a ser así. Porque aquí para levantar le ha desviado esa vida. ¡Gané! Me encanta este juego. Pues veamos qué podemos seguir haciendo aquí. Dale like y suscríbete.